Kasudi, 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 Shipano Kebengi, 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 Eba Kebengo, Shiba Iguba, Five V9, oh, 5V9, Dansa, 5V9, Kubanga, 5V9. Ulana belai hambai joto hasteri lukurokno noroni bisinti klainai tai tini ni orelio phaine joto nang belai abai khobai hambai maro tini to sini belai kaisa tam sanai bono belai tong thok ni salnu mai chenai ase kosto ni bisingo pano tamni hamale jeng thangnai 10 বছর রমুই sini village committee ni je election yangi tongmani tini sini bubagra onek din romui tini supreme court of fight khlaine ba case khlaime yagulo tini final sing hearing kha sing khanaka ba sing saiman ka je buskani november june ni bisingono sini je bisi election asek bosor ya tongmani abo tabo ungnani bukak thangi tongo so aboni bagai sini bubagra no belake hambai maya faro tamni baike bosino sini ti prasar ni bagai bosudu buku bai simia kubi kubi jaba bukhabai joto jaga no bo samung khlai tongmani abo haike sing tini nukjaka aboni bagai sing tini bono hambai riyai tei tongmalia aboni loge loge sini je supreme court borno belake hambai tini borno bisinti khlainai sini je ti prasa elakawa ba amchayo je hamkrai asuk bosor kochai tongmani tini singo jaga hoite md singi manane tini hoite singora mla eng manane piaba sini joto nislai tabu grass level sini jodi unnon khlai thaki sini village committee ni nirbachito eba elected sini chairman member tongna nango kintu abai krei ba amai krei ni bagai thangnai 10 বছর romui sini asuk hamkrai kasujogi tongkha aboni bagai sing asuk din romi sing kosto khlai tongmani tai sing hoita 1-2 mas ni pore gel sini election nai aboni bagai sing belai ka khatungjak tini aboni bagai sing hambai rinani bagai tini joto ongkhor laika oba haikeno tini hoita jaga jaga tini hambai apanai tai sing tini o jaga abono tini sullo mandai pulinpurni joto bisini je mansa yang khaksa tai khaksa yang babai sangka yang duski amche tini khlai tongo tini yang je sing tomponogor mandai ba tini belbari amchani borok tini o jaga lama ongkhor lainai sini bubagrano sing hambai janona bugi singor tini phailai Sekarang untuk election, di election, obni kita besar bukan election to abu to sumunukha je miao kaisa sini election commission by declare jaka ja agami 13 tarikh hoyto sini election nai sini 25 tarikh nomination ba mononoyan patro jomarane last date sing to tabu election ibagi to sing tabu ni simia sing election to thangnai 2021 bo sing bataikha sing thanai bo apply kha sing orobo to sing apply jongnai tamkha bang obono koyo sing elakao obono koina ni muchungo joto ti prasa sini takute bungchono sini kaisa ni sini samo abogo tamo thancha tonani bagi ini thancha tongmani bisingte sini joto no sambhav khaisi tamkha bata kisa sini tebo tongko naharmo sini bubagrani imang tongko ai imango sing jodokhon pondo success ya sak sini o thancha ni choba sing khlai thanlainai tai khlai tongnani bagi joto ne elakao thancha tongnani bagi ini o election jarabo ang obono koina ni muchungo kamu je rel kaya buat high kaya mo angke tabu sing 16 mandai pulinpur tabu sing o jaga kola bagan hatiwo sing or tabu prothom laijak sing oron simi tompong nogor hati sini a jaga o sini oriali sing muthak jak nai